Hello! Wake up! Itong alarm ni Mitchay, gibutang niya sa gawa. Wake up. Happy Night. Happy 9 months, Sari. Happy night. Mahal, I love Together. you. I love you. I love you so much. Padulumig simba, guys. Pa-blessing me dito. A blessing me dito ni Father. Thanks God sa adlaw. Another day na sa niya gihatag sa kinabuhi. Hello? Oh my God. How are you? Kumusta? Where? I hope we find a good Dito kami ka-parking. Ay, guys. salamat Lord. Kasi Uga. mahirap mag-park dito. Ay, Mamaya lang po. Salamat. Agang pag-iriya mahal. Oh. Mamaya. Putik. Dito, uga. Dito. Oh, dyan. Pero Yan. baktas tayo mamaya. Lapok mo dyan, oh. Diyan. Ito. Dito pwede din. Ay, lapok. Lapok lagi. Dito na lang, oh. Mamaya, babe. Putik talaga to. Mas delikado mo sa kabila, di ba? Ang delikado sa kabila. Mm. Dito kami ka-parkingan, guys. Namin dito sa parking area sa doon sa simbahan. Hindi kik suot, parehag suot ba? Picture 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3, smile. Ayusin natin to. Okay. Uy, babe, hangat kayo to. Maratag turtle. Diba, ha? Balik. Diha to. Tapad na diha. Tapat na para tapat na din mahal para maghatag patag area sa atong kauban. Agoy mo, ang gawas mo dahil na siya. Mm. Ang gawas, ang car na yan. Dito, di na tayo mag-a-adjust, babe. Kasi maglabas pala yan eh. Yeah. Oo. Na project ko sa kanyang project yan. Katoliko simbahan dili. Oh, ito, pwede dalawa dito, oh, no? At least na ikuan. Okay. Wala. Mamaya pagbalik natin, putik. Picture na ta. Tatas na. Isa pa. Ayusin natin. Kiss. Kiss. Isa pa. Oh, nagkakuan. Happy night. Huh? Oh, we're night na. Yeah, thank you Lord. Thank you mahal. Thank you Lord. Sige, magbaba tayo. Okay.